217 ans que, cédant à une de ces pulsions rarissimes de l'histoire universelle, nos ancêtres décidèrent de se créer un drapeau, expression de l'indispensable compromis entre deux groupes sociaux foncièrement antagoniques et de la nécessité de présenter un front uni face aux puissances esclavagistes. Le nouvel étendard devait galvaniser les énergies de nos sublimes va-nu-pieds et aboutir triomphalement à l'apothéose du 1er janvier. Né dans les affres du congrès de l'Arcahaie, au fort des négociations positives et directes entre citoyens et secteurs de bonne foi, sous les auspices d'aucune puissance étrangère ou pays dits amis, le drapeau haïtien continue fièrement à flotter malgré cette funeste éclipse de 19 ans et la gifle de 1994, de 2004 et j'en oublie, au cours desquels il avait perdu l'essentiel de son symbolisme et de sa signification première. Les circonstances qui entourèrent cette naissance demeurent indubitablement liées à la détermination farouche d'hommes verticaux que 4 siècles d'ignominie, de crimes contre l'humanité n'ont pas su réduire à l'état de bétail commis au service d'une race dite supérieure. C'est que taillés dans un tissu spécial, ces hommes et ces femmes n'ont jamais accepté le diktat de quelques potentats plus attachés à élargir le cadre de leurs privilèges, vieux de 18 siècles après Jésus-Christ, qu'à s'associer à une véritable aurore de civilisation. Débordant les rives de l'Antiquité, une Antiquité féconde en conquête malsaine, en hécatombe révoltante et en génocide planifié, le drapeau haïtien donne par sa naissance l'exemple d'un geste prédestiné. Symbole de lucidité, d'intelligence et de courage, il porte en lui le défi séculaire de la race noire à tous ceux qui, quelle que soit leur nuance épidermique, se croient encore capables d'arrêter le cours de l'histoire ou d'y opérer un recul même stratégique. Et c'est bien à partir de ce symbolisme global que les phalanges disparates de l'armée indigène ont su transformer le destin misérable des Atlantes d'une société surexploitée. C'est à partir de ces attributs que les cohortes de marrons livrées à l'indifférence planétaire de la civilisation de l'écope se sont lancées à la conquête de leur dignité d'hommes et de femmes et de leurs droits fondamentaux inscrits aujourd'hui quelque part dans la Déclaration universelle des droits de l'homme et dans la Charte des Nations unies. Et c'est bien à la source de ces valeurs immarcessibles que ces hominidés ont acquis leur invincibilité jusqu'à vaincre de façon irréversible les troupes les plus aguerries de la plus grande puissance de l'Europe. Passant de main en main sur les champs de bataille de Saint-Domingue, qu'encombraient des cadavres de mercenaires et héros anonymes, le drapeau haïtien a été transmis intact aux héritiers du 1er janvier 1804. Mais les turpitudes des nouveaux indépendants ont inexorablement conduit la nation au bord du gouffre, laissant à chaque trébuchement un morceau de son élan vers les sommets. À tout le moins, les airs du sectarisme et de la partisanerie politique ont effrité le socle du monument terrain élevé avec tant de sacrifices à la mémoire de ceux qui sont morts pour que les autres vivent, pour que Haïti vive. Malgré la colère et la détresse d'un pays à genoux, sur les dépouilles duquel piaffe encore une poignée d'inconscients, Haïti puisera dans ses réserves pour les rendez-vous devant préparer les richesses de l'avenir. Même si des enfants dénaturés, assoiffés de pouvoir et frappés de cécité politique semblent naviguer à contre-courant de l'histoire pour faire sombrer la barque nationale, la jeunesse, gardienne de la mystique du drapeau, veillera.
car ils sont là, et encore à nos trousses, les successeurs impudents de la famille des traîtres pleutres, embarquant le général de division Toussaint Louverture, le génie de la race, sur le navire de la honte, pour finir ses jours séquestrés au fort de Joux, sur les terres de la France des droits de l'homme. Car ils sont là et encore à nos trousses, les héritiers hontés des assassins de l'empereur Jean-Jacques Dessalines, fondateur de la patrie, livrant son corps démembré à la poussière d'un pont imbibé de son sang rouge libérateur. Car ils sont là et encore à nos trousses, les disciples crapuleux de Conzé, massacrant le rêve de tout un peuple qui, en lavant l'ignominie de la traite et de l'esclavage infligé à la conscience morale des civilisés, a irréversiblement incurvé l'histoire universelle. Aujourd'hui, je n'accuserai personne, mais un jour viendra et le verdict de l'histoire tombera. Ce peuple qui a tout souffert doit tout oser avec sa jeunesse pour construire la nouvelle République. Ensemble, maintenant, mettons-nous tous sous l'ombre protectrice de notre bicolore et faisons jaillir du fond de nos poitrines exposées aux rayons lumineux du soleil de justice et de liberté ce serment sacré et solennel. Je jure devant Dieu et devant la nation d'en être le gardien traitable et farouche, qu'il flotte désormais dans l'azur pour rappeler à tous les Haïtiens les prouesses de nos sublimes martyrs dans la crête à Pierrot, sur la butte Charrier, à Vertières, qui se sont immortalisés sous les boulets et la mitraille pour nous créer une patrie où le nègre haïtien se sent réellement souverain et libre. Nous te voulons, chère patrie, puissante et fort à tous les yeux. Nous te voulons, terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre et prospère, ils t'ont légué. À leurs enfants, nous qui t'aimons, avec ardeur dans la mêlée. Pour ton salut, nous lutterons. C'est nos jeunesses étudiantes, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente. Toujours en avant nous irons, la tête à terre et haut les fronts. En avant tous et de pied ferme, car nous voulons faire ressentir que par-dessous notre épiderme coule un sang pur prêt à jaillir. Pour te laver, pour te défendre de toute injure à ton nom. À tous ceux-là qui veulent entendre, à te salir, on dira non. C'est nos jeunesses étudiantes, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente. Toujours en avant nous irons, la tête à terre et haut les fronts. Oui, pour l'honneur de notre race, il nous en faut des hommes forts, tous de l'élite ou de la masse. Unissons-nous dans cet effort pour rénover notre patrie, que tes enfants soient vigoureux. Belle Haïti, mère chérie, toujours vaillante comme nos preux. C'est nos jeunesses étudiantes, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme
fervente. Toujours en avant nous irons, la tête entière et haut les fronts. Allons debout, fière jeunesse, pour protéger notre drapeau. Il nous faudra lutter sans cesse, notre idéal il est bien beau. N'ayons pas peur, plein d'espérance, marchons toujours vers l'avenir, marchons toujours avec constance, si nous voulons ne point faiblir. C'est nos jeunesses étudiantes, c'est nous les grands, nous les petits, demain la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête entière et haut les fronts. Déployons là notre bannière, qu'elle rayonne à tout jamais, dans la clarté, dans la lumière, d'une Haïti croissante en paix. Et s'il nous faut faire la guerre, sans crainte et peur, sans lâcheté, nous irons tous comme avertières, combattre pour la liberté. C'est nos jeunesses étudiantes, c'est nous les grands, nous les petits, demain la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête entière